Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim. Wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana warzuqna 'ilman walhamdulillahi ala kulli hal. Subhanallah wa hamdih adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih. Para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Ia anugerahkan kepada kita dengan mengucapkan kalimah alhamdulillah. Kita sucikan Allah Subhanahu wa taala daripada sifat-sifat yang tak layak baginya dengan ucapan subhanallah. Kita mengakui segala kekurangan dan kelemahan diri di hadapan Dia yang Maha Perkasa dengan ucapan la haula wala quwwata illa billah. Kita mengakui kebesarannya dan betapa kecil ciptaannya dan ucapan Allahu Akbar. Mungkin ditutup saja dia punya audio itu. Kita mengakui dan mengikrarkan diri bahwa segala yang ada di langit dan di bumi adalah miliknya. Dan semuanya adalah dimilikinya. Semua yang ada di langit dan di bumi adalah ciptaannya. Dan semuanya adalah diciptakannya. Atas kesadaran ini, kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kerana sebab itu semualah Dia satu-satunya Tuhan yang berhak dipuja, yang berhak dipuji, yang berhak disembah,
yang berhak dipatuhi segala perintahnya dan ditinggal segala larangannya tanpa syarat. Dan itu kita ucapkan asyhadu alla ilaha illallah. Ya Allah, terimalah ikrar kami semua, syahadah kami semua, puji-pujian kami semua. Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, terus saja kita teruskan di kajian kita kaitan dengan rahsia kalimah subhanallah. Lihat notanya, kita akan baca daripada paragraf sirru makna subhanallah huwa al-alifu wan nunu fi kalimati subhana. Tolong dipastikan, diperhatikan notanya. Kita akan mulakan daripada paragraf tajuk sirru makna subhanallah huwa al-alifu wan nunu fi kalimati subhana. Rahsia makna subhanallah yakni kalimat yang ditambah dengan huruf alif dan huruf nun dalam kalimah subhana. Seperti sedia maklum bahawa subhana yang terambil daripada root word sin ba ha sabaha, kemudian ada tambahan huruf alif dan nun menjadi subhana. Alif dan nun di belakang itu adalah kedua-duanya huruf tambahan. Pagi hari ini, kita akan coba mendalami apa makna, apa rahsia makna tambahan huruf alif dan nun pada kalimah subhana ini. Sehingga pengertian dan pemahaman kita terhadap kalimah subhanallah akan semakin tepat, akan semakin benar. Kerana seperti mana yang kita semua tahu, di dalam kaidah bahasa Arab tidak ada huruf yang ditambahkan pada satu-satu perkataan, melainkan ianya mempunyai tambahan makna. Jadi penambahan huruf pada satu-satu perkataan, ia menunjukkan tambahan makna, pengertian yang ada dalam perkataan tersebut. Yang ada dalam perkataan tersebut. Baik, kita pelajari perlahan-lahan dan urainya nanti saya coba jelaskan di dalam penjelasan berikutnya. Saya bacakan apa yang dalam nota itu. Fal alifu wan nunu, huruf alif dan huruf nun, tudafu ilal masdar, yang disandarkan atau ditambahkan pada masdar. Kan sabaha, asalnya sabaha kan, 3 hurufnya. Yasbahu, sabhun, sabhun. Nasara, yansuru, nasrun.
Daraba yadribu darbun. Darbun. Nasrun. Akala yakulu aklun. Jadi sabaha yasbahu sabhun. Asalnya sabhun saja masdar. Lalu ditambahkan huruf alif dan nun menjadi subhana. Subhana ada. Tambahan itu yang saya tambah alif nun itu litadulla ala aslin wa haqiqatis sifat. Tambahan alif nun itu menunjukkan aslin, asal. Dan hakikat sesuatu sifat. Apa maknanya? Nanti dijelaskan. Menunjukkan hakikat sesuatu sifat. Jadi sifat itu bukan hanya ada di situ, yang boleh ada, boleh tak ada. Sebaliknya, sifat itu adalah hakikat sesuatu tersebut. Wa idza khalat minha, dan apabila khalat minha alif dan nun, dan apabila alif dan nun itu dibuang, tidak ada pada subhana, tinggal jadi subhun atau sabhun saja, dalat ala surati sifat. Kalau sabhun saja menunjukkan sifat, tapi kalau subhana menunjukkan hakikat sifat. Hakikat sifat. Saya nak beri contoh yang mudah, ya mas sekalian, sebagai perbandingan. Ya. Mungkin agak susah memahami kalimat ini, tapi saya nak buat satu contoh perbandingan di dalam Al-Quran. Wa yatajalla dzalika biwuduhin bikalimati Ar-Rahman. Di dalam Al-Quran atau nama Allah Subhanahu wa taala ada Ar-Rahman, ada tambahan alif nun. Ada yang ditambah dengan Ar-Rahim. Tambah ya. Root word-nya sama, Rahimah. Root word-nya sama, masdarnya sama, Rahmun atau Rahmatun. Masdarnya sama, Rahmun atau Rahmatun. Nah, masdar Rahmun ditambah alif nun menjadi Rahman. Rahman. Menunjukkan apa itu alif nun dalam Rahman itu menunjukkan hakikat sifat itu. Baik, kalau Ar-Rahman itu merujuk nama Allah, mana hakikat Allah itu adalah Ar-Rahman. Sehingga Rahman sudah menjadi sifat dzatiyah namanya. Ya. Ar-Rahman sudah menjadi sifatun dzatiyatun, tengok di situ, ya. Fahiya sifatun dzatiyatun. Rahman, apalagi Ridwan, Subhan, sifat dzatiyah, sifat bagi zat Allah. Li Rabbil Izzah, bagi Allah yang maha mulia, la yattasifu biha ahadun illallah, yang tidak ada seorang pun selain Allah yang berhak punya sifat tersebut. Yang berhak punya sifat tersebut. Illallah, kecuali Allah. Li'annahu aslun wa haqiqatus sifat. Karena Ar-Rahman tambahan alif nun itu adalah hakikat. Asal dan hakikat sifat tersebut. Sebab itu tidak ada selain Allah yang layak punya sifat Rahman. Karena sifat dzatiyah. Berbeza dengan Rahim. Kalau Rahim itu namanya sifat fi'liyah. Rahim sifat fi'liyah. Karena ia sifat fi'liyah, ada atau tiadanya rahmat pada Rahim bergantung kepada kehendak Allah. Bergantung pada kehendaknya. Jika Allah menghendaki nak memberi rahmat pada orang itu, adalah rahmat tersebut. Jika Allah tak menghendaki adanya rahmat bagi orang tersebut, tak adalah. Jadi ada atau tidaknya rahmat
daripada rahim bergantung kepada kehendak Allah. Itu namanya sifat fi'liyah. Razzaq, Allah Maha memberi rezeki umpamanya. Itu sifat fi'liyah Allah. Jika Allah berkehendak nak memberi rezeki, adalah. Jika Allah berkehendak tidak memberi rezeki, tak adalah. Itu adalah sifat fi'liyah. Berbeza dengan alim umpamanya. Alimun, maha mengetahui. Itu sifat dzatiyah. Tidak ada kaitan dengan masyiah. Jangan kita fahami Allah alim. Jika Allah berkehendak, Allah mengetahuilah. Jika Allah tak berkehendak, Allah tak tahu. Tak boleh. Tak boleh. Basir, Allah maha melihat. Itu sifat dzatiyah. Melekat. Jangan kata Allah basir. Jika Allah menghendaki, Allah dapat melihat. Tapi jika Allah tak menghendaki, Allah tak dapat melihat. Tidak boleh. Itu dah jadi kufur nanti. Jadi kufur. Tapi, kalau katalah Allah siapa? Apa nama dia? Allah tu muhyi. Yang menghidupkan. Itu boleh. Allah muhyi maknanya muhyi sifat fi'liyah Allah. Bila Allah menghendaki, hiduplah makhluknya ini. Bila Allah tak menghendaki, matilah dia. Jadi bergantung pada kehendak Allah. Nak hidupkan ke, nak mematikan, terpulang. Al-Muhyi wa Mumit. Dia yang menghidupkan, dia yang mematikan. Itu perbuatan Allah. Tapi, bila Allah kata, Allah Al-Hayyu. Hayyun maknanya yang maha hidup. Jadi kalau Al-Hayyu mana sifat dzatiyah. Bukan fi'liyah. Sehingga kita tak boleh memahami Allah Al-Hayyu. Kalau Allah menghendaki, Allah hidup. Kalau Allah tak menghendaki, Allah mati. Oh, tidak boleh. Subhanallah. Tahu ya? Jadi, subhana, tamra alif nun itu menunjukkan sifat dzatiyah Allah. Bukan perbuatannya. Itulah. Maknanya kita mengakui atau kita tak mengakui Allah maha mengetahui, Allah tetap maha mengetahui. Itulah dzatiyah ni. Allah Al-Basir yang maha melihat. Manusia meyakini ke, manusia tak meyakini ke, Allah tetap maha melihat. Subhana, Allah maha suci. Orang menyucikan Allah ke, orang tak menyucikan Allah ke, Allah tetap maha suci. Karena itu sifat zatnya. Lainlah kalau Allah kata Ar-Razzaq. Kalau Ar-Razzaq, lain. Terpulang pada Allah. Allah nak bagi. Bila Allah kendaki, dapatlah kita rezeki. Bila Allah tak kendaki, tak dapat, tak dapatlah. Faham ya? Ini subhanah. Jadi berbeza. Itu kena hakikat. Itu yang pertama. Jadi sifat zat ya tidak ada kaitan dengan masyiah Allah. Sifat zat ya tidak ada kaitannya dengan masyiah Allah. Sentiasa ada pada zatnya. Begitulah hakikat Allah. Begitulah hakikat Allah. Tidak ada kena-mengena dengan perbuatannya. Tidak ada kaitannya dengan kehendaknya. Tidak ada kaitannya dengan perbuatannya. Bahkan sentiasa ada pada zatnya. Sementara sifat fi'liyah itu kaitannya dengan kehendaknya. Tadi saya katakan Allah itu muhyi, yang maha menghidupkan. Apa maknanya? Ya terpulang pada Allah. Kalau Allah menghendaki, Allah boleh hidupkan benda ini. Kalau Allah tak menghendaki, Allah matikan. Terpulang. Jadi itu dia. Dan ia berkaitan dengan perbuatannya. Satu. Yang kedua, subhana tahban alif nun ini. Ya Mas sekalian.
itu adalah hakikat yang mempunyai sifat. Subhana tambahan alif nun itu hakikat yang mempunyai sifat. Contoh Ar-Rahman. Tambahan alif nun. Allah Ar-Rahman. Mana hakikat Allah adalah Ar-Rahman. Itulah. Ar-Rahman itu Allah, Allah itu Ar-Rahman. Itu sifat dzatiyah. Tapi katalah kalau umpanya mengasihi, ya kadang-kadang ada, kadang-kadang contoh Rahim tadi. Jika Allah memberi rahmat, dapatlah. Bila tidak, tidak. Sebab itu selain Allah, mungkin layak diberi sifat Rahim. Tapi hanya sifat yang melekat, yang menempel saja. Contohnya Nabi Muhammad SAW diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sifat Rahim. Akhir surah ayat terakhir surah At-Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Rahim dalam ayat itu merujuk kepada Nabi Muhammad. Sifatnya, bukan zatnya. Itulah. Baik, untuk memudahkan memahami, saya nak bisa contoh aja Mas Ilham. Tolong ya nanti dijawab ya. Kalau saya kata Muhammadun Jamilun dengan Muhammadun Jamalun. Muhammadun Jamilun dengan Muhammadun Jamalun. Itu maksudnya sama ke serupa agaknya. Tolong terima dulu. Muhammadun Jamilun. Apa artinya? Muhammadun Jamilun. Artinya? Muhammad kaca. Muhammad adalah kaca. Ya. Muhammad adalah lawa, handsome. Okeylah. Betul. Muhammad adalah lawa, handsome. Kalau Muhammadun Jamalun, apa artinya? Muhammadun Jamalun. Muhammad adalah kecantikan. Muhammad, okeylah kalau cantik itu nampaknya katakan Muhammad cantik, satu kau lah. Sekarang satu kau lah. Fatimah Jamilah. Fatimah orang yang cantik. Betul ya? Cantik. Sekarang Fatimah tu Jamalun. Terjemahnya, Fatimah adalah kecantikan. Fatimah tu Jamalun. Fatimah itu kecantikan. Fatimah tu Jamilah. Fatimah itu seorang perempuan yang cantik. Menurut jamaah, maksudnya sama ke serupa? Kedua-dua ayat itu betul dari segi nahwu. Fatimatun Jamilah dengan Fatimatun Jamilatun dengan Fatimatu Jamalun. Dari segi nahwu semuanya betul. Dari segi makna Fatimatu Jamilah, Muhammad perempuan yang cantik, dengan Fatimatu Jamalun. Fatimah adalah kecantikan. Baik. Maknanya serupa ataupun berbeza? Tak sama. Bezanya mana agaknya? Tak apa, sekarang boleh buka audio dia. Dia tak sama saya. Ya, bezanya di mana? Fatimah Jamalun. Fatimah itu sebagai lambang kecantikan. Makna dari semua aspek lah kecantikan tu dapat dilihat dari Fatimah. Bukan gitu? Yang satu? Yang Muhammad Jamilah, yang Fatimah Jamilah.
Fatimah tu Fatimah tu Jamilah. mungkin cantik dari aspek fizikal dia lah. Kita tengok wajah dia cantik bila kita lihat dia. Tapi kalau Jamalun tu dia lambang kecantikan semua aspeknya dan sentiasa kita susah itu selambang kecantikan itu saja ya. Oh, bolehlah. Tapi yang lebih tepat, kalau saya kata Fatimah tu Jamal, Fatimah tu identik dengan kecantikan itu sendiri. Tak boleh dibeza sama sekali. Fatimah itu kecantikan. Kalau kamu nak tahu kecantikan tu apa, Fatimah itulah. Fatimah itu apa? Kecantikan. Lawannya keburukan. Tapi kalau saya kata Fatimah itu Jamilah, Fatimah itu yang cantik, pertama, hanya dari satu aspek menurut saya. Sehingga cantik itu hanya melekat pada bagian tertentu saja. Mungkin rupanya, mungkin perangainya, mungkin bla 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 bla. Hanya sebagian dan melekat. Boleh hilang. Boleh hilang maksudnya saya kata Fatimah itu Jamilah. Fatimah itu pernah cantik bagi saya. Bersifat subjektif. Bagi orang lain, Fatimah bukan Jamilah. Tengok. Jadi kecantikannya masih bersifat subjektif, bergantung pada siapa yang memandang. Satu. Yang keduanya, hanya pada bagian tertentu. Kalau saya kata Fatimah itu Jamilah, maknanya mungkin hanya paras mukanya. Mungkin bukan paras mukanya, yang sama gaya ini budi pekertinya. Ini, karya penulisannya. Boleh kan? Hanya setengah itu. Tapi kalau Fatimah Jamal, memang Fatimah itu identik dengan Jamal. Orang mengakui orang tak mengakui Fatimah tetap Jamal. Orang nafikan kecantikannya, katalah, orang menafikan kecantikan Fatimah yang saya kata Fatimah Jamal, kecantikannya tidak akan terjejas berkurang sedikit. Orang mengakui, orang puji kecantikan Fatimah dengan kalimat Fatimah Jamal, nilai kecantikan Fatimah tidak akan bertambah karena ia adalah sifat dzatiyah, bersifat tetap. Paham ya? Jadi bila Allah kata subhana, aku ini subhana, maha suci. Maha suci. Kamu mengakui kesucian aku kamu tak menyucikan aku tetap maha suci. Karena hakikat diriku adalah maha suci. Lawannya maha kotor. Maha kotor. Itu yang dipanggil sifat dzatiyah, melekat. Contoh, kalau saya kata mangga ini manis. Mangga ini manis. Manis hanya sifat, bukan hakikat benda itu. Sebab ada mangga yang masam. Betul kan? Mangga ini manis. Yang ini. Yang itu masam. Manisnya dari siapa? Kan tidak lainlah kalau ia menjadi hakikat sesuatu itu. Dan disitulah rahsia kenapa Allah kata subhana. Agar melekat dalam hati kita, dalam pikiran kita, Allah itu yakni maha suci, di mana kesuciannya tidak akan terjejas walaupun kita tidak menyucikannya. Masya Allah. Allah maha suci karena kesuciannya tidak akan berkurang walaupun tak ada orang yang menyucikannya. Sebab itu ketika orang kafir tuduh Allah punya anak, orang kafir menuduh Allah yang bukan-bukan, tidak mungkin Allah punya utusan berupa manusia dan macam-macamlah tuduhannya. Allah hanya jawab subhanahu wa ta'ala. Maha suci Allah. Maknanya lah hakikatnya, tuduhan-tuduhan liar kamu, wahai manusia, hambaku kepada aku, bahwa aku ini begini, yang telah itu, sebenarnya sikit pun tidak menjejaskan kesucian aku.
Karena kesucian aku itu sudah melekat pada zat aku. Jika tuduhan-tuduhan liar yang dilakukan oleh manusia terhadap Allah tidak menjejaskan kesucian Allah, lalu kenapa tuduhan-tuduhan yang tak patut dilarang oleh Allah? Ya, karena madaratnya kembali kepada yang menuduh. Oh, enggak. Ada orang tuduh Allah, yakin Allah punya anak. Allah kata, kamu sudah tidak menyucikan aku, tapi kesucian aku tetap tidak akan berkurang sedikit pun, walaupun kamu tuduh aku punya anak. Tuduhan jahat kamu tuh akan kembali kepada kamu. Nanti kamu disiksa. Itulah apa namanya. Jadi diakui ke tidak diakui ke, Allah tetap Maha Suci. Itu alif nun. Sifat dzatiyah maksudnya. Di situ disebutkan apa namanya? Sifat dzatiyah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Wa anna sifat fa'lan tamtalul hudus wa tajaddud wal imtila wal ittisab bil wasi ila haddihil aqsa. Masya Allah. Dan sifat apa namanya? Alif nun itu, di situ tidak ada ya. Itu dalam nota saya. Dalam nota saya. Contoh yang mudah tadi. Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Dah menjadi sifat Allah. Diakui, kata diakui, itu Ar-Rahman. Sebab itu di dalam Al-Quran, jemaah sekalian, saya ulangi. Di dalam Al-Quran, bila Allah nak memperkenalkan siapa dirinya, zat yang maha zat satunya yang berat disembah, saya ulangi, di dalam Al-Quran, ketika Allah memperkenalkan dirinya, bahwa dirinya adalah satu-satunya zat yang berat disembah, Allah hanya menggunakan dua kata. Satu, Allah. Dua, Ar-Rahman. Wazannya fa'lan. Fa'lan. Saya ulangi. Di dalam Al-Quran, ketika Allah memperkenalkan dirinya, bahwa dirinya sahajalah satu-satunya zat yang berhak disembah, hanya dengan dua kalimat. Dua perkataan. Satu, Allah. Kedua, Ar-Rahman. Maksudnya, bila sebut kala atas perkataan Allah dalam Al-Quran, ia merujuk pada satu-satunya zat yang berat disembah. Bila Allah sebut Ar-Rahman, pun demikian juga. Sebab itu Allah suruh kita menyembah dia, sama ada sembahlah Allah, atau sembahlah Ar-Rahman. Ya. Berdoalah kamu pada Allah, atau berdoalah kamu pada Ar-Rahman. Ya. Saya nak beri satu contoh. Coba Jamal lihat. Ini sekadar contoh. Dia beza alif nun ya. Makna alif nun tu. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala. Contohnya di dalam surah Al-Isra. Coba lihat surah Al-Isra, surah 17. Ayat 110. Surah 17 ayat 110. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul ud'ullaha awid ur-Rahman. Tengok. Ini perintah nih. Qul katakan wahai Muhammad kepada umatmu, ud'ullah.
kamu boleh suruh umatmu untuk memohon berdoa itu yakni ud'ullah boleh, ud'ullah, atau engkau boleh suruh mereka ud'ur ar-Rahman. Dua itu saja. Karena bila Allah nak memperkenalkan zatnya sebagai zat yang satu yang berhak untuk kita memohon memohonan, menyembahnya, hanya dua kalimat ini. Kalau bukan Allah, Ar-Rahman. Dan Al-Quran tidak ada. Ud'u Ar-Rahim. Tak jumpa. Dan memang tidak ada. Walaupun Ar-Rahim itu nama Allah. Ada. Tidak ada. Ud'u Al-Jabbar. Tak ada. Walaupun kita boleh menjadikannya sebagai wasilah doa. Ayyam ma tad'u falahul asmaul husna. Tapi tengok ni. Ud'u. Baik, kalau ud'u diartikan menyembah, sebab ada ayat ada yang mengartikan menyembah. Jadi, sembahlah Allah. Atau sembahlah Ar-Rahman. Tapi sembahlah Al-Jabbar. Tak ada. Jadi kerana Ar-Rahman itu sifat dzatiyah yang paling melekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Demikian juga di dalam surah, contohnya surah Al-Furqan. Contohnya surah Al-Furqan. Surah yang ke-25. Surah yang ke-25 ayat 60. Ayat 60. Wa idza qila lahumusjudu lirrahman. Dan apabila dikatakan kepada mereka usjudu lirrahman, sujudlah kamu kepada Ar-Rahman. Tengok. Boleh. Usjudu lillah boleh. Usjudu lirrahman boleh. Keduanya ada. Tapi usjudu lil hakim tak ada dalam Quran. Dalam hadis pun tak ada. Dalam hadis tak ada, Quran pun tak ada. Walaupun hakim itu nama Allah. Usjudu lil latif tak jumpa. Walaupun latif itu nama Allah. Kenapa hanya ada usjudul lillah atau usjudul lirrahman? Ya, karena saat tadi hanya ada dua kalimat, dua perkataan dalam Al-Quran yang Allah gunakan untuk memperkenalkan zat yang berat disembah. Jadi bila sebut Allah, merujuk pada zat yang berat disembah. Ar-Rahman, demikian juga. Begitu sempurnanya, begitu identiknya, melekatnya sifat ini pada zat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dengan bukti-bukti seperti ini jamaah sekalian, penjelasan seperti ini, subhana atau kalimat tambahan alif nun itu juga membawa makna seperti itu. Ia sifat dzatiyah. Dzatiyah. Kita kata subhanallah yang maknanya maha suci Allah, itu sebenarnya tasbih kita kepada Allah, maha suci Allah, subhanallah, subhanallah. Dia orang tasbih. Ini tidak akan menambahkan kesucian Allah. Betul. Sebaliknya bila semua orang tak nak tasbih, pun tidak akan mengurangi kesucian Allah. Karena ia sudah menjadi sifat dzatiyah Allah. Suatu orang yang bertasbih, manfaat kebaikannya kembali pada diri kita, bukan kepada Allah. Seakan aku ni sudah maha sempurna apa kesucian aku, sudah penuh, tidak akan kurang sikit pun. Gitulah. Tidak akan kurang sedikit pun. Kamu menyucikan aku pun, kesucian aku tidak akan bertambah. Tapi aku bagi kamu pahala karena kamu mengakui aku maha suci. Sebenarnya kamu tidak mau menyucikan aku pun, sifat kesucian aku tidak akan berkurang. Tapi aku bagi kamu siksa karena kamu enggan mengakui kesucian aku yang menjadi sifat dzatiyah. Itu sebabnya kenapa
apa? Buruk sangka sikit pun tidak boleh kepada Allah. Subhanallah. Coba dikatakan, kenapa kita punya pikiran yang tak betul sikit pun kepada Allah tidak boleh? Cepat-cepat kita subhanallah. Ya karena Allah ini maha suci daripada perkara-perkara yang tak layak baginya. Kan itu kan? Dan itu sifat dzatiyah Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikat sifat itu. Hakikat sifat itu. Yang empunya sifat. Baik, jadi ya. Wa tajalla atas sudah ada, lagi. Kemudian fa kalimatur rahman ini sebagai contoh sebab perbandingan dia. Fa kalimatur rahman tadulu al rahmah. Kalimah rahman itu menunjukkan rahmah. Wa kalimatur rahim tadulu ala rahmah aidan. Kalimah rahim pun menunjukkan rahmat juga. Illa kecuali atau hanya saja anna kalimatal rahman bahwasanya kalimah ar-Rahman tadullu ala sifatin dzatiyah. Rahman ada alif nun itu merupakan sifat zat Allah. Tidak ada kaitannya dengan kehendaknya. Maknanya karena sifat dzatiyah Allah bukanlah kalau Allah menghendaki Allah pengasih. Kalau tidak bukan. La yajuzu ittisafu ghairillahi biha. Tidak boleh, tidak harus sama sekali selain Allah mempunyai sifat seperti ini. Itu Ar-Rahman Allah tidak akan berikan pada selain Allah. Amma kalimatur rahim, adapun kalimah rahim, fahiya tadullu ala sifatin ammah. Dia merupakan sifat yang umum. Ya juzu ittisafu ghairillahi biha. Bolehlah selain Allah mempunyai sifat Rahim ini. Rahim boleh menjadi sifat bagi selain Allah. Rahman tidak boleh. Sebab itu sifat dzatiyah. Lihat umpamanya ketika Allah memuji Nabi Muhammad dalam surah At-Taubah ayat 128. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Raufur rahim itu sifat Allah sebetulnya, tapi Allah dalam ayat ini Allah berikan kepada sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Ini sebenarnya telah kita pelajari dahulu ya dalam tafsir Al-Fatihah ya. Jadi saya tidak perlu mengulangi lebih detail lagi lah. Wa dzalika li anna likulli syai'in suratun wa hiqah. Karena segala sesuatu ada surah. Surah itu maknanya gambar, bentuk lah, bayangan, wa haqiqah dan hakikat. Sesuatu itu mempunyai gambaran yang dalam fikiran kita. Oh, benda itu seperti ini kan. Oh, dan ada hakikatnya. Setiap sesuatu. Fasuratul rahmah najitu fi silatur rahim. Maka gambaran rahmat itu boleh kita fahami dari nama Allah Ar-Rahim. Allati yattasifu insanu biha, yang manusia boleh juga punya sifat seperti itu. Amma haqiqatur rahmah. Tengok. Gambaran tentang rahmah itu boleh kita bayangkan, letakkan pada manusia. Oh, dia itu rahim. Oh, nahwatur rahim. Ya, itu gambaran kita. Kita boleh bayangkan begitu. Tapi hakikat rahmah, itu tidak boleh pada diri Nabi. Tidak ada. Hakikat rahmahnya itu yakni Rahman. Fanajidu kita dapati hanya pada kalimat Ar-Rahman. Tambah alian. Demikian juga katalah kalau kita kata, oh benda itu suci. Boleh kita gambarkan. Kita dapat menggambarkan, kita dapat persepsikan benda itu suci. Boleh. Suci, tengok suci. Orang lepas wudu kan suci. Orang tusi besi, oh ya suci, boleh. Itu nama surah. Tapi hakikat suci tidak ada pada benda itu. Hakikat suci tidak ada pada benda yang kita yakini suci. Tapi hakikat suci hanya
dimiliki oleh Dia yang subhana. Itulah. Orang tu suci sungguhlah, tak pernah buat dosa, orangnya lurus. Orangnya suka pemaaf, orangnya mengasihi, orangnya dermawan. Boleh kita kata, oh dia suci, dia manusia suci. Boleh. Tapi itu hanya dalam surah. Tapi betulkah zat orang itu? Hakikat orang itu sendiri adalah suci? Tidak. Yang benar-benar punya hakikat suci, hanya dia yang layak mendapatkan pujian subhanah. Begitu maksudnya. Begitu maksudnya. Nah, contoh yang lain, kiro'ah. Qoro'ah menjadi kiro'ah, qoro'ah menjadi Quran. Tengok, yang satu tambah alif nun. Terjemahannya sama. Kiro'ah itu bacaan, Quran itu bacaan. Coba. Qoro'ah membaca, kiro'ah itu bacaan. Bacaan. Quran pun bacaan. Lalu apa bezanya? Ingat, Quran sudah ada tambahan alif nun. Kalau kita baca buku, jamaah sekalian, kita baca buku. Nah, perbuatan kita membaca buku, itu namanya bacaan, itu namanya qiraah. Itu namanya qiraah. Atau buku yang boleh kita baca, itu namanya qiraah. Berbeza dengan Quran. Quran itu sifat yang sebenar-benarnya pada benda itu. Kitab suci orang Islam namanya Quran. Kenapa? Karena kitab suci itu sifat sebenar-benarnya yang hakiknya yakni bacaan. Jadi bacaan itu sudah melekat pada kitab suci ini. Orang baca ke tak baca ke, orang percaya ke tak percaya, ia tetap Quran. Tengok. Beza dengan buku. Kalau buku tak dibaca oleh orang, tak boleh. Bacaan apa tu? Tak ada orang baca. Buku, tak ada orang baca. Pegang pun tak ada. Ya tak boleh dibuat bacaan. Bilik bacaan, kita kadang kata begitu kan. Ini namanya bilik bacaan. Tapi tak ada pun orang dengar baca. Jadi kalau bacaan itu maknanya berkaitan dengan perbuatan kita. Kalau kita melakukannya, adalah bacaan itu. Patutlah benda itu dipanggil bacaan. Karena kita melakukannya. Tapi kalau tak ada orang melakukan perbuatan membaca, tak adalah bacaan. Tak adalah qiraah. Berbeza dengan Quran, tambah alif nun. Tambah alif nun, Al-Quran ini dibaca ke tak dibaca ke, dipelajari ke tak dipelajari, Allah dah beri nama Al-Quran sempurna. Sehingga nilainya tidak akan berkurang, walaupun tidak ada orang yang mengkajinya, nilainya tidak akan bertambah, walaupun semua orang mengkajinya. Karena ini sendiri adalah Quran, bacaan yang sempurna. Masya Allah. Qiraah hanya surah. Gambaran kita, oh dia ada bacaan, itu boleh baca. Ai kalamun maktubun, ya, satu kalimat yang ditulis. Saya bercakap, saya cakap ini lucu, saya tulis cakap. Itu namanya surah, itu bacaan. Kalau suara saya boleh didengar, tapi bila saya tulis, jamaah boleh baca. Itu namanya qiraah. Ya. Saya bercakap sekarang, jamaah boleh dengar. Mana suara ucapan saya boleh didengar. Tapi bila yang saya ucapkan ini saya tulis, lalu jamaah boleh baca, malah namanya qiraah. Namanya qiraah. Wa bi ziyadatil alif wan nun yakunu lafdzul Quran alladzi yadullu ala haqiqatil qiraah. Dengan ditambahnya alif nun menjadi Quran menunjukkan ia hakikat bacaan itu sendiri. Hakikat baca itu sendiri. Maknanya, jika sekiranya dia tidak dibaca ke, tak ditulis ke,
tak ditulis, tak dibaca, tak diapa, dia tetap Quran. Ucapan saya baru boleh disebutkan sebagai bacaan bila ditulis. Ya. Jamah belilah tape recorder apa-apa saran-saran di YouTube. Itu bukan bacaan. You dengarkan. Baru akan menjadi bacaan jika kita salin. Baru jadi bacaan. Namanya qiraah. Tapi Al-Quran tidak begitu, jemaah sekalian. Al-Quran tidak begitu. Sebab itu Al-Quran itu hakikat yang sebenarnya Al-Quran bukan yang ditulis tuh. Ingat ya, hakikat Quran yang sebenarnya itu yang mana jemaah sekalian? Yang ada depan kita, yang boleh kita buka-buka, boleh tutup, yang tebal, itukah Al-Quran? Bukan. Al-Quran itu bukan itu. Jangan kita fikir setelah ditulis dan boleh dibaca, baru disebut Al-Quran. Bukan. Sesuatu yang baru boleh dibaca selepas ditulis, namanya qiraah. Paham ya? Sesuatu yang boleh dibaca selepas ditulis. Sebab kalau tak ditulis, macam mana nak baca? Betul ya? Fikiran kita, mana boleh dibaca? Orang, saya boleh membaca, itu bahasa apa majazi tu. Oh, saya boleh baca fikiran dia walaupun tak ditulis. Itu membaca itu makna majazi, itu bukan hakiki. Makna membaca yang hakiki mesti ada tulisan. Mesti. Itu mana-mana yang ditulis sehingga boleh dibaca namanya qiraah. Okey? Quran bukan benda yang ditulis baru jadi apa? Jadi Quran sampai ditulis. Quran itu bukan yang tertulis itu. Quran yang dimasukkan Al-Quran itu yang mana? Ini ayatnya. Supaya kita faham betul. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Buruj. Di dalam surah Al-Buruj. Surah 85. Ayat dua ayat terakhir. Inilah Quran yang sebenar itu. Surah 85, dua ayat terakhir, 21 dan 22. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bal huwa Qur'anun Majid. Bahkan dia adalah Quran yang mulia. Quran yang mulia? Iya. Yang mana itu Quran yang mulia? Fi lauhim mahfuz. Di sana itulah. Itulah Quran. Pertanyaan, adakah Quran yang Allah Subhanahu fi lauhim mahfuz itu berupa buku yang tebal? Yang ada tulisan Bismillah? Tidak. Walaupun belum tertulis dalam naskah, ialah masa turun Nabi suruh tulislah. Nabi suruh tulis. Tapi walaupun sebelum ditulis, bahkan sebelum diturunkan, itu sudah dipanggil Quran. Berbeza dengan ucapan kita, suara kita, baru disebutkan bacaan bila sudah ditulis. Ditulis pun baru disebut bacaan. Qiraah. Jadi Quran itu dah hakikat yang sebenarnya. Apa yang turun itu? Yaitu salinan dinasa. Bila ditulis macam itulah bunyi dia. Supaya kita boleh membacanya. Tapi jangan kita kata selepas ditulis baru namanya Al-Quran. Kalau tak ditulis tidak bukan Al-Quran. Bukan. Disinilah kenapa Nabi mula-mula ni. Ketika Nabi SAW mula-mula mendapat wahyu. Pertama dapat wahyu, Jibril datang, Iqra. Bingung tak bingung Nabi kata? Bingung, Iqra. Bacalah. Nabi jujur menjawab, Ma ana biqari. Aku ni bukan seorang pembaca.
Ma'ana biqari. Dipeluk lagi oleh Jibril, Iqra. 2 kali. Nabi tetap ma'ana biqari. Ma'ana biqari. Patutlah Nabi jawab begitu. Logiknya, pertama, kan Nabi memang tidak ada pengalaman membaca dan menulis. Itu satu. Sebab itu Nabi kata, ma'ana biqari. Yang kedua, sungguh pun Nabi ini tak ada pengalaman membaca, menulis, mengkaji. Ya. Nabi melihat orang-orang Arab suka membaca. Dan orang-orang Arab yang suka membaca ini yang diperhatikan ada benda yang dibaca. Sebab bila suruh baca, mesti ada benda yang boleh dibaca. Namanya qiraah kan, ada tulisan. Ini aku suruh baca. Pertama, aku ini tak ada pengalaman membaca dan menulis. Walaupun tak ada pengalaman membaca, tapi Nabi ada pengalaman. Seringkali melihat orang-orang Arab yang membaca, itu pasti ada objek yang dibaca berupa tulisan. Ini Jibril tak adakan tulisan. Macam mana? Lalu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insan. Oh, rupa-rupanya yang Jibril suruh baca itu bukan tulisan. Yang Jibril baca itu yakni Al-Qur'an. Al-Quran memang bacaan, tapi bukan berupa tulisan. Paham ya? Paham. Jadi Quran yang sudah itu adalah mahfuz itulah, jemaah sekalian. Lalu kita jangan fikir begini. Kalau kita fahami Quran itu maknanya yang naskah depan kita, saya takut nanti orang berpikir, oh, Quran mana sudah diturunkan, dan sekarang sudah 30 juzuk, ini maknanya di lauh mahfuz dah tak ada lah Quran. Macam mana tu ya? Karena semua dah turun. Semua dah turun. Dah dipindah. Itu karena kita melihat, mungkin memahami Quran itu berupa fizikal. Seketul macam, oh, bukan. Sama sekali tidak. Tetap saja ada pada sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini dinyatakan oleh Allah. Lihat firman Allah di dalam surah Al-Waqi'ah. Coba. Lihat surah Al-Waqi'ah. Ayat yang ke-7, surah 56 ya. Surah 56 ayat 77. Surah 56 ayat 77. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa innahu laqur'anun karim. Innahu laqur'anun karim. Sesungguhnya ianya adalah sungguh Al-Quran yang mulia. Fi kitabim maknun. Berada dalam catatan yang terpelihara, terjaga. Tengok. Ia ada dalam kitab. Kitab di sini jangan diartikan buku ya, jemaah sekalian ya. Kalau kitab diartikan buku, kalau katabah diartikan menulis, kacau leh. Memanglah salah satu makna katabah menulis kalau kita pelakunya. Kalau kita yang melakukan, katabah itu menulis. Katabah, katabtu arisalah. Saya tulis surat. Ya. Tapi kalau Allah yang berfirman, takkan maknanya menulis macam itu. Contoh. Kutiba alaikumussyam. Wahai orang yang beriman. Kutiba alaikumussyam. Takkan disitu artinya ditulis atas kamu puasa. Kataballahu rahmah. Kataballahu ala nafsi rahmah. Allah telah menulis atas dirinya kasih sayang. Kataba itu mana memutuskan, menetapkan. Itulah. Jadi kitab mana keputusan, ketetapan Allah. Quran yang mulia itu berada dalam ketetapan Allah, Allah yang terpelihara, terjaga, maknun. La yamassuhu illal mutahharun. Tidak menyentuh akan dia, Al-Quran, kecuali makhluk-makhluk yang disucikan. Tengok.
Makhluk yang disucikan. Maknanya makhluk ini suci bukan karena bersuci. Tapi suci karena Allah ciptakan mereka suci. Paham ya? Mutahharun itu makhluk yang disucikan. Mereka suci bukan karena bersuci, tapi mereka suci karena mereka diciptakan suci. Dan itu merujuk malaikat. Kita suci kalau kita bersuci. Kalau kita tak bersuci, kita tak suci lah. Jadi kalau itu mutahharun itu bukan kita. Kita biasanya mutatahhirun. Orang yang mau menyucikan diri. Asalnya kita kotor. Selepas kita berusaha menyucikan diri, kita jadi suci. Jadi sucinya kita selepas kita berusaha untuk jadi suci. Sedangkan mutahharun ini merujuk pada makhluk-makhluk yang suci, bukan karena mereka bersuci, tapi karena Allah dah ciptakan mereka suci. Dan itulah Quran. Malaikat lah ni. Barulah tanzilum mir rabbil alamin. Diturunkan atau penurunnya daripada Tuhan semesta alam. Jadi Quran itu sebenarnya bukan berupa tulisan. Kalau qiraah itu mesti berupa tulisan. Oh ya, kalau qiraah mesti berupa tulisan. Seperti saat tadi saya katakan, ucapan saya ini jamaah tak boleh baca. Kecuali ucapan saya kita pindah, kita alihkan dengan tulisan baru, oh baca. Nah itu namanya qiraah. Quran walaupun maknanya bacaan, tapi bukan seperti itu. Dia sendiri adalah bacaan, walaupun tidak berupa tulisan. Betul ya? Karena itu sifat zatnya. Sehingga ada dahulu, pensarah saya kata, ini bahasa yang lebih umum ya, walaupun tidak, maknanya dari sisi pemahaman maksudnya ya. Jadi Allah ini turunkan Al-Quran, ada dua katanya. Sesuatu yang kita suruh baca, Quran, bagi Allah memperkenalkan diri pada kita ini ada dua. Satu yang diturunkan kepada Nabi, kemudian oleh Nabi suruh sahabat menyalinnya. Itu yang depan kita boleh baca itu daripada Bismillah hingga An-Nas lah. Yang satu yakni Quran yang diciptakan katanya. Quran yang diciptakan yakni bumi langit dan isinya. Bumi langit dan isi itu adalah Quran yang diciptakan. Ini kata pensarah saya dahulu. Maksudnya apa? Ya karena bumi langit dan isi itu boleh dibaca. Allah suruh baca. Yang Allah suruh baca bukan hanya berupa tulisan depan kita yang karena Nabi suruh menyalin, sahabat suruh salin itu. Disuruh baca. Banyak ayat Al-Quran yang maksudnya kita suruh membaca langit. Tidakkah kamu perhatikan bagaimana langit aku tinggikan? Bagaimana kami bumi kami ratakan, hamparkan. Bagaimana gunung kami tegakkan. Bagaimana unta kami turunkan. Bagaimana kami ciptakan siang menjadi malam-malam. Itu kan kita suruh baca. Sekarang masalahnya, adakah ia berupa tulisan? Tidak, itu bukan berupa tulisan. Mana benda nampak tuh. Allah suruh perhatikan. Tidak aku perhatikan bagaimana pokoknya kamu tanam. Kita suruh baca. Nah, Quran itu macam itulah ya Mas. Dah melekat pada dirinya. Artinya, kita membaca ke tak membaca, ke memperhatikan, tak memperhatikan, mengkaji, tak mengkaji, dia sifatnya tetap seperti itu. Lainlah kalau ucapan saya kemudian dipindah jadi tulisan, lalu ada orang baca, ya bacaanlah. Bacaan. Tapi minta maaf. Ilmu yang dituangkan dalam buku-buku ilmiah bertebal-tebal, tapi langsung tak ada orang membaca, menyentuh pun tidak. Bacaan apa namanya? Ini sebenarnya istilahnya ya tak tahulah. Namanya bilik bacaan, tapi tak ada pun orang membaca. Tak ada pun orang membaca. Nah, itulah makna dan sangat banyak sekali dalam Quran ini. Kalimat yang ditambah dengan alif nun. Saya tadi kan hanya nak menjelaskan manfaat atau makna tambahan alif nun. Daripada qara'a jadi Quran. Daripada rahimah jadi rahman.
Daripada sabah jadi subhan. Nah, daripada rodia, ridwan. Ya. Ghafaro, ghufron. Masya Allah. Ghufron. Maghfirah, pengampunan. Ghufron, pengampunan. Tapi maknanya lain. Terjemahan Melayu sama. Maghfirah itu pengampunan, ghufron pun pengampunan. Ridwan itu, ridha Allah, keridhaan, ridwan pun keridhaan. Terjemahan Melayu sama, tapi sebetulnya dalam bahasa Arab berbeza. Karena tambahan huruf akan menambahkan makna dan pengertian kalimat tersebut. Ringkas kata, kerana subhana, apa karena sabah ditambah alif nun, ia merupakan sifat dzatiyah Allah, bukan sifat fi'liyah. Bezanya cara mudah, al-muhyi al-mumit, Allah punya sifat al-muhyi al-mumit, yang maha menghidupkan, yang maha mematikan. Itu sifat fi'liyah Allah. Sifat perbuatan Allah. Kaitannya dengan masyiah, kehendaknya. Bila Allah menghendaki, Allah boleh menghidupkan. Bila Allah menghendaki, Allah matikan. Tapi sifat al-hayyu, al-hayyu yang maha hidup, itu sifat dzatiyah. Tak ada kaitannya dengan masyiah. Sebab itu biasanya dilakukan al-hayyul ladzi la yamut, yang maha hidup dan tidak mati. Jadi jangan Allah al-hayyu, bila Allah kehendaki Allah hidup, bila Allah tak kehendaki Allah mati. Oh, subhanallah. Itu beza zat ya dan fi'liyah. Sifat dzatiyah, sifat fi'liyah. Subhana itu termasuk sifat dzatiyah Allah. So, Masya Allah tu. Kita mengakui ke tak mengakui ke, kita puji ke tidak puji ke, kita percaya tak percaya, dia tetap seperti itu. Tidak akan mengurangi, menjejaskan atau menambahkan. Manfaat dan madarat kembali kepada kita. Paham ya? Itu jamaah sekalian, tambahan alif nun. Saya mungkin ya memang untuk menjelasnya tidak cukup dengan satu ini. Banyak dalam Quran tambahan alif nun. Itu satu di antara kaidah memahami kalimat dalam Al-Quran khasnya yang ada tambahan alif nun. Satu di antara maknanya seperti itu. Baik, barangkali mungkin ada yang dipertanyakan atau yang ingin menambahkan pemahaman, saya persilakan. Saya bagi masa. Silakan. Kalau ada yang ditanyakan, silakan. Atau mungkin nak bagi tambahan penjelasan pun dipersilakan. Assalamualaikum Ustaz. Cuma nak tanya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bila kita nak pegang Quran, tak payah ada wuduk kan? Kalau begitu gayanya. Ya, itu pertanyaan yang sebenarnya tak ada kena dengan tajuknya, tak apa. Biasanya itu yang pasti akan ditanyakan selalu begitu. Bila cerita kata Raja Masih Mutahharun, di situ khilaf, itu perjamaah. Khilaf maknanya ada yang mengatakan tidak perlu wudhu kerana tidak ada dalil yang khas menyuruhnya, apatah lagi ayat tadi tidak bermaksud orang nak baca Quran kena berwudhu. Ada. Yang kedua, yakni mewajibkan mesti berwudhu pada suci, mesti bersuci. Bersuci. Alasannya tadi juga la yamassu ilal mutahharun. Jadi ayat itu ayatnya sama, tapi pemahaman ulama berbeza. Satu memahami ayat tadi yang dimaksudkan Quran tidak disentuh kecuali oleh malaikat. Itu maksudnya. Tapi yang satu memahami tak, itu juga bermaksud tidak boleh memegang Al-Quran kecuali suci. Mana kalau nak baca Quran kena berwudu. Kena suci maksudnya, kena suci. Itu di situ ada perbedaan pendapat dalam memahami ayat yang sama. Kemudian
Timbul akhirnya, dan itu pemahaman ya. Bila sudah macam itu namanya fiqh. Namanya fiqh. Perlu atau tidak berwudu itu sudah masuk kawasan fiqh. Nah, bukan lagi satu ketetapan agama yang bersifat qat'i. Di Mesir pernah ada orang cerita, dahulu lah sini sudah kisah lama itu. Pelajar-pelajar Mesir khasnya yang diwajibkan menghafal sekian juzu, satu semester sekian juzu, kalau semester 2 dia sekian juzu, wajib hafal kan. Jadi yang pelajar lelaki tak ada masalah karena mereka akan terus 24 jam istilahnya boleh membaca Al-Quran, menghafal. Jadi hafalannya bagus. Sehingga hafalan yang diberikan oleh pihak universiti telah terpenuhi. Awak sudah semester 3. Hafalan Quran awak mesti sudah sekian juzuk. Terpenuhi. Yang pelajar perempuan ramai yang gagal dari segi hafalannya. Karena pelajar perempuan tiap bulannya pasti cuti. Tidak baca Al-Quran karena tidak suci. Akhirnya gimana cara penyelesaiannya ini? Ini pernah berlaku di Uni Al-Azhar. Nah, kalaulah ditetapkan maknanya perempuan akan terus gagal lah ini. Tak mungkin makan masa bertahun-tahun nanti. Akhirnya mereka ambil jalan tengah daripada ulama Mesir. Bagi yang membaca Quran itu sudah menjadi satu amalan harian. Apalagi ia suatu kewajiban khasnya bagi pelajar yang diwajibkan menghafaz Al-Quran. Maka diharuskan, diharuskan terus membaca Al-Quran walaupun dalam keadaan tidak suci. Alasannya itu tadilah. Jadi itu amalan, sentiasa amalan, dan apalagi satu kewajiban yang disyaratkan seperti mana sebagai pelajar umpamanya. Tapi bagi yang mereka baca Quran ini bukan satu amalan harian, bahkan bukan satu tuntutan kewajiban, ya seeloknya bersuci dahulu sebelum baca Al-Quran. Itu pernah Uni Al-Azhar mengambil jalan tengah seperti itu. Hanya masalahnya ini begini ya sekalian. Ini contoh ya. Kadang-kadang ada orang bertanya, tapi saya kadang susah Ustaz kalau saya bersuci beginilah. Ya beginilah. Adakah Anda ingin selalu baca Al-Quran? Ya taklah selalu. Tapi masalahnya saya ini pelik sikit. Masa saya ini dalam keadaan suci, tidak uzur, keinginan baca Al-Quran tak ada. Tapi bila uzur aja keinginan baca Quran ada. Itu macam mana tu? Kalau pertanyaan macam tu saya tak boleh jawab. Setiap uzur aja keinginan baca Quran ada. Tapi bila dah suci, tak ada pula. Itu saya tak tahulah jawapannya. Kalau pertanyaan seperti itu, saya tahu. So, kadang-kadang ada yang sekalian. Saya banyak jumpa orang macam tu. Pertanyaan saya boleh agak. Jadi akhirnya saya kejam tanya, rupanya betul. Bila ada peluang baca Quran boleh dalam keadaan suci, tak nak baca Quran. Keinginan tu berdatang bila tak suci. Lalu akhirnya jadi itu tak tahulah saya. Jadi itu ada khilaf. Okey, yang lain? Tidak ada? Baik, kalau tidak ada, saya teruskan, saya tambahkan penjelasan ini. Yang bawah itu semua sama ya, contoh-contohnya. Tadi sudah saya berikan contoh Al-Quran, Ar-Rahman, Rahim, Farkun, Furqan. Tengok. Kalau tengok dari segi terjemahan sama. Farkun itu perbezaan atau pembeza, Furqan pun perbezaan. Gelaran Umar hanya Al-Faruq bahkan. Itu di bawah itu ada. Wa kadzalika Al-Farqu wal Furqan. Juga kalimat Al-Farqu dan Al-Furqan. Wa tazharu bi wuduhin fi laqabi Sayyidah Umar. Dan juga nampak jelas terang dalam pada gelaran Umar bin Khattab namanya Al-Faruq. Umar Al-Faruq. Li'annahu
yafraqu bainal haq wal batil. Karena Umar ini seorang yang pandai membezakan antara hak dan batil. Wa ma'lum, dan yang diketahui, anna kalimata Faruq sifatun mubalaghah. Faruq sifat mubalaghah, bukan sifat dzatiyah. Umar itu punya sifat, sifatnya sangat baik, hebat. Apa sifat yang dimiliki oleh Umar? Salah satu sifat Umar yang paling besar, yakni Umar ini punya sifat kemampuan membezakan mana benar, mana salah, mana lurus, mana bengkok. Dan kemampuan Umar ini terlalu menonjol, terlalu terang, terlalu menonjol, terlalu kuat, sehingga mendapat gelaran Faruq. Itu mubalaghah. Apa tidaknya, jamaah sekalian, ayat belum turun. Ayat belum turun. Umar dah bagi cadangan kepada Rasulullah. Ternyata cadangan Umar itu sama dengan ayat yang turun kemudian. Atau seakan-akan Quran yang turun itu membenarkan ide Umar. Hebat tak hebat? Sangat hebat. Sana masih satu contoh. Ini Umar membisikkan, yang sepatutnya mesti gini ya Rasul. Bukan begitu. Ini Umar dah nampak. Kenapa tak mesti begini? Kenapa buat begitu? Dan Umar selalu begitu. Dan ternyata cadangan Umar itu dibenarkan oleh Al-Quran. Maknanya Umar punya pemikiran, punya kecerdasan, berpikir yang sangat-sangat cemerlang. Sehingga hasil renungan dan pikirannya ini, yang benar ini, dibenarkan oleh ayat Quran. Kita kan tak pernah begitu ya. Kita mempunyai Al-Quran yang dah ada itu pun kadang tak betul. Umar punya kefahaman yang ternyata dibenarkan oleh Al-Quran yang turun kemudian. Saya nak bagi satu contoh saja. Ini apa? Faruq mana mubalaghah, bukan sifat dzatiyah. Coba jamaah lihat di dalam Al-Quran. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 125. Okey. Al-Baqarah 125. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idz ja'alnal baita matabatan lin-nasi wa amna. Dan ingatlah ketika kami menjadikan rumah Allah, Baitullah, maknanya Kaabah lah ni. Ketika kami menjadikan rumah Allah, yakni Kaabah, matabatan linnasi, tempat berkumpul bagi manusia, wa amnan, dan tempat keamanan, kesejahteraan, keselamatan. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, dan jadikanlah oleh kamu sebagian maqam Ibrahim itu sebagai tempat sembahyang. Setakat itu aja saya bacakan. Jamaah sekalian, sebelum ayat ini turun, sebelum ayat yang berbunyi dan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, dan jadikanlah sebagai maqam Ibrahim sebagai tempat solat, maknanya ada kelebihan, keutamaan bila kita mampu solat di maqam Ibrahim berbanding di tempat lainnya, begitulah. Umar pernah memberi cadangan pada Nabi sebelum ayat ini turun. Ya Rasulullah, di Kaabah ini ada maqam Ibrahim. Ini mana kesan sejarah yang luar biasa ini. Maqam Ibrahim kita tak nafikan lah.
mempunyai nilai sejarah peristiwanya. Allahu Akbar. Alangkah eloknya ya Rasul, kau jadikan makom ini sebagai tempat solat. Maknanya, bila engkau solat jadi imam, eloklah engkau berdiri jadi imam tu di makom Ibrahim, yang lain di belakang. Saya ingat lebih bagus daripada tempat imam sekejap situ, sekejap sini, sekejap situ. Kenapa engkau tak tetapkan saja tempat imam solat di Kaabah itu di makom Ibrahim? Sebab pertama ya mudahlah, jamaah mudah nanti nak makmum. Apalagi tempat ini mulia. Ini cadangan Umar kepada Nabi agar Nabi menjadikan makom ini sebagai tempat solat. Bukan di mana-mana. Walaupun di mana-mana di tempat Masjidil Haram itu boleh. Ya Nabi tak bolehlah terus menerimanya. Ini kan masalah agama. Ini kan masalah keutamaan, masalah fadilat. Dari mana kita tahu ini punya fadilat, kelebihan, beban di tempat lain? Kalau bukan diberitahu oleh Allah, kan begitu kan? Kita tidak boleh mengatakan di sini lebih utama dari situ, tapi tak ada dalil. Tak boleh. Umar hanya beri cadangan, tapi Umar berpikiran sangat cerdas. Iya ya, kenapa? Dan Umar tidak memaksa. Umar tidak memaksakan pendapatnya pada Nabi, agar Nabi mesti terima. Ali. Tak lama kemudian Allah turunkan ayat ini. Tengok. Dan jadikanlah sebagian dari makom Ibrahim sebagai tempat solat. Tengok. Bukankah Umar ini orang yang sangat cerdas berpikir? Orang lain belum nampak, Umar dah mulai nampak. Nah, orang yang macam itu maknanya Allah beri dia kemampuan membezakan, memilah, memilih-milih, menentukan. Kerana kemampuan membezakan, berfikir cerdas itu sangat ketara pada diri Umar, dia dapat gelaran Al-Faruq. Faruq itu mubalaghah. Sifat mubalaghah. Bukan sifat dzatiyah sebenar. Adapun pembeza yang sebenar, yang sebenar-benar punya kemampuan untuk membezakan hanya Al-Quran. Karena Quran sifatnya furqan. Lain ya. Umar punya sifat saja, tapi bukan sifat dzatiyah dia. Umar mungkin masih punya kesalahan sana-sini, kekurangan sana-sini. Tapi Quran, itu sini furqan. Yani, pembeza yang sebenar-benarnya untuk menentukan mana betul, mana salah, mana lurus, mana bengkok, dan seterusnya, dan seterusnya. Contoh sangat banyaklah, di situ ada Ridwan, saya contohkan, mungkin di sana ada macam-macam, banyak sekali dalam Al-Quran. Ada Ghafar, ada Ghufran. Ringkas kata, tambahan alif nun dalam kalimat bahasa Arab ini menunjukkan kesempurnaan. Imtila itu maknanya penuh. Ada juga mengatakan namanya imtila. Imtila itu maknanya penuh. Tidak akan kurang sedikit pun. Tidak ada kekurangan. Dan berlaku terus-menerus. Hingga had yang kita tidak boleh menentukan. Jadi bila Allah kata Maha Suci, kesuciannya penuh. Sempurna. Dan seberapa tinggi, seberapa besar, seberapa agung sifat Maha Suci Allah, la yuhsa, tidak terbatas, tidak dapat dibayangkan. Gitu. Dan adakah itu ada sentiasa atau seri skala? Sentiasa ada, karena itu sifat dzatiyah. Tidak akan terlepas sekejap pun sifat ini daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita mengakui sifat ini, dan pengakuan kita dengan mengatakan Subhanallah, oh itu ganjarannya luar biasa ya mas sekalian. Baca Subhanallah itu ganjarannya luar biasa. Apatah lagi kita faham maknanya, yang kita ucapkan itu yakni apa yang kita rasai, yang kita dalam hati, kemudian kita buktikan melalui ucapan, perbuatan,
pemikiran, dan sebagainya. Jangan sampai kita dah kata subhanallah, hati juga meyakininya, tapi perbuatan kita, pikiran kita, andaian sangka kita tidak sesuai dengan subhanallah yang kita ucapkan. Nah, itu yang tak boleh. Tapi kalau sesuai, Masya Allah. Itu orang subhanallah ni, ya mana orang paling mukmin lah. Habis macam mana? Dia susah. Macam-macam kesusahan menimpa silih berganti. Sedangkan dia terus-menerus beribadah menyembah Allah, berusaha untuk patuh pada Allah, takut melanggar larangannya. Tapi nasibnya sentiasa susah silih berganti Allah timpakan. Dan bukan seperti itu pun dalam hatinya tak terlintas walaupun sebesar darah bahwa Allah tidak berlaku adil. Tengok. Subhanallah. Setiap kali terlintaslah. Ya Allah, kenapa nasib aku macam ini? Dia tu orang jahat tapi nasibnya baik. Baru nak terlintas, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Setiap kali nak terlintas, nak terpetik dalam hatinya, merasa dirinya baik sehingga patut dan layak Allah beri dia nikmat yang cukup dibandingkan orang lain yang menurut dia tidak baik, tapi Allah berikan nikmat yang berlebihan. Coba, itu kan sering sekali jangan mengusik. Pasti mengusik iman kita. Kita merasa telah menjadi hamba Allah yang baik, tapi Allah sentiasa bagi kita ujian. Orang lain, menurut pandangan kita, orang yang tak baik, sebaik kita, tapi Allah bagi kesenangan, doanya sendiri makbul. Coba, kalau iman tidak kuat, kalau subhanallah kita belum mendarah daging, terusik hati ini jemaah sekalian. Setan pasti mencari peluang ni. Nah, tengok. Apa untungnya kamu jadi baik? Jika Allah sentiasa kehendaki kamu, takdirkan kamu susah. Tengok orang lain. Dia lebih teruk daripada kamu. Orang teruk. Kamu lihat sendiri. Tapi tengok. Apa yang Allah tak bagi dia. Coba, kamu masih yakin Allah Maha Adil? Itu bisikan-bisikan situ akan sentiasa ada nafsu kita. Kamu masih yakin Allah itu adil? Kalau Allah itu adil, kenapa kamu diperlakukan seperti itu? Dan kenapa dia begitu? Bila nak terlintas, baru nak terlintas ya, jangan dibiarkan menguasai kita. Baru nak terlintas pun orang yang faham, ya kan, subhanallah, subhanallah, faqina adzabannar. Subhanallah, subhanallah. Ya Allah, maksudnya engkau, ya Allah, ini kuntu minaz zalimin. Kan begitu kan Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanak. Ini kuntu minaz. Segera katakan itu. Segera katakan itu. Bila hati sudah terlintas, cepat saja. La ilaha illa anta subhanak. Ini kuntu minaz zalimin. Akhirnya, kalau kita mampu membudayakan, membiasakan seperti itu, hati kita seperti itu, makom kita tetap terjaga. Allah tetap sayang kita hakikatnya. Tapi tidak semestinya kasih sayang Allah, rahmat Allah, ridha Allah, itu Allah perlihatkan, Allah tunjukkan, Allah terjemahkan kepada kita berupa sesuatu yang kita sukai. Itu perlu tuh. Tidak semestinya kasih sayang Allah kepada kita itu Allah perlihatkan, Allah tunjukkan dalam bentuk sesuatu yang kita suka. Boleh jadi Allah perlihatkan dalam bentuk yang kita secara manusiawi tidak suka. Sakit, musibah, itu kita suka. Dan jangan kita fikir kemurkaan Allah kepada hambanya, Allah sentiasa perlihatkan dalam bentuk yang tidak disukai oleh hamba tersebut. Tak. Kadang-kadang Allah, bahkan seringkali Allah memperlihatkan kemurkaannya kepada hambanya, Allah perlihatkan dalam bentuk yang menyenangkan orang itu. Sehat tak pernah sakit, untung tak pernah rugi.
Apakah itu sebagai bukti bahwa Allah ridha? Belum tentu. Yang ini asyik rugi, tak pernah untung, sakit, tak pernah sehat, silih berganti musibah. Apa ini sebagai bukti yang pasti bahwa Allah benci dia? Juga tidak. Allah benci jika kita, tak kiralah kita sedang susah ke, kita sedang senang ke, Allah benci kita bila dalam hati kita terlintas sudah meragui keadilan Allah. Itu Allah benci sungguh. Kita tengah sehat, kita untung, tapi kita masih meragui keadilan Allah. Karena kita merasa Allah tak adil. Kenapa kita hanya untung sikit? Sedangkan kita sudah berpenat-penat. Kenapa dia yang dapat? Sedangkan dia... Kita senang sekalipun dah dapat apa yang kita minta, walaupun belum sepenuhnya. Tapi dalam hati kita masih meragui keadaan Allah. Allah murka sungguh. Lebih-lebih lagi bila kita dahlah diberi kesusahan, lalu menurut Allah tak adil. Lagilah Allah benci. Tetapi kalau kita dapat membersihkan hati kita daripada prasangka-prasangka yang tak layak tentang Allah, yakinlah Allah ridha kita dalam keadaan apapun kita. Dan orang yang merasakan ridha Allah dalam keadaan apapun pasti hatinya gembira. Pasti. Jangankan dia sedang sehat, sedang sakit pun hatinya lapang. Subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gembira karena gembira dengan rahmat Allah. Gembira dengan keridhaan Allah. Orang yang bergembira dengan keridhaan rahmat Allah, itu kegembiraan yang paling hakiki yang sekalian. Ya, yang paling hakiki. Walaupun fitrah manusia biasanya gembira dengan pemberian bersifat material. Saya tunjukkan ayatnya. Dan mudah-mudahan kita dapat beramal untuk meningkatkan kualiti ubudiyah kita. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Yunus. Surah 10. Ayat 57. Surah 10 ayat 57. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kul, katakan wahai Muhammad, beritahu kepada umatmu. Bifadlillahi, tengok. Dengan kurnia Allah. Wa birahmatihi, dan dengan rahmatnya. Kurnia dan rahmatnya. Rahmat, kasih sayang. Wa bidzalika, maka dengan sebab itu semua, falyafrahu, bergembiralah. Hendaklah mereka bergembira. Happy, bergembira, tenang, bahagia dengan sebab rahmat Allah. Dengan sebab kurnia Allah. Dan bergembira dengan sebab Allah rahmati dia, Allah ridha dia, huwa, yang itu, khairun, lebih baik. Mimma yajma'un, daripada apa yang mereka himpunkan. Tengok. Kita berusaha bekerja berjaya menghimpunkan harta. Bagus. Kita bekerja dapat menghimpunkan rumah. Ya. Menghimpunkan wang ringgit. Ya. Punya koleksi itu, koleksi ini. Ya. Adakah kita gembira dengannya? Mungkin gembira. Tapi Allah kata, sebetulnya kalau kamu gembira dengan apa yang kamu himpunkan, suatu saat pasti kamu akan kecewa. Kecewa karena sesuatu yang buat kamu gembira ini akan hilang. Pasti kamu kecewa. Atau dia akan meninggalkan kamu. Atau kamu akan meninggalkan dia. Kecewa lagi. Atau kamu masih memilikinya, tapi kamu tak dapat memanfaatkannya. Kecewa juga.
Coba apakah membahagiakan kita? Kita berjaya katalah koleksi kasut. Macam-macam kasut. Tapi kita tak mampu, tak boleh memakainya. Pakai aja, ya, teplek, nanti kaki patah. Okey. Sebab itu Allah kata, sepatutnya kamu gembira dengan rahmatku. Bila hatimu sentiasa mensyukuri nikmatku, hatimu sentiasa husnudzon kepada aku, hatimu sentiasa meyakini aku ni maha adil, maha bijaksana, tidak pernah melakukan kezaliman, itulah yang kamu patut bergembira. Itu tadi saya katakan. Bila orang hatinya sudah bebas bersih daripada suudzon pada Allah, pasti hati orang itu gembira, walaupun dia sedang sakit. Tetapi, kalau hati penuh dengan suudzon pada Allah, maknanya tidak menyucikan Allah, pasti orang itu menderita, walaupun dia sedang sehat walafiat. Disinilah rahasia subhanallah yang paling dalam. Paling dalam. Itu baru di dunia, nanti mati lagi lah, tenang ya. Ini kita masih di sini ya. Di dunia pun Allah sudah bagi ganjaran yang Masya Allah tak terkira. Belum lagi pindah ke alam barzah, belum lagi. Subhanallah. Sering-seringlah kita baca, karena mungkin kita melakukan perbuatan yang tak layak, yang kita tujukan pada Allah, yang tak layak bagi Allah. Kita cakap yang tak layak tentang Allah. Kita berfikir yang tak layak bagi Allah. Kita mohon sesuatu yang tak layak kita tujukan kepada Allah. Boleh jadi tanpa kita sedari. Maka sering-seringlah kita mengucapkan seperti yang dilakukan oleh Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Begitu, jemaah sekalian. Mudah-mudahan memberikan manfaat bagi saya menyampaikan. Alhamdulillah kalau dapat kongsi bersama. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Mari kita dengan bacaan Tafiq Farah dan surah Wal Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.